Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. InsyaAllah dalam video ini cikgu akan membincangkan contoh bagaimana kita apply De Moivre's theorem. Okey, apply De Moivre's theorem. Dalam soalan yang melibatkan power. Okey, ini soalan ini iaitu find the value of in the bracket sin 4 to 6 plus I cos pi cosine pi to 6 to the power of 6. Okey, De Moivre's theorem kita tahu in general dia punya formula adalah cos n theta plus A sin kita mesti tulis number dalam Cartesian plan tu dalam bentuk polar form dulu iaitu dalam polar form dia adalah dalam bentuk cos theta plus I sin theta to the power of n. Ini akan menghasilkan cos n theta plus I sin n theta, di mana power ini kita akan darab dengan dia punya argument. Okey, sebelum ni kita sudah belajar apa itu argument. Okey. So sekarang kita tengok soalan ini. Soalan ini adalah kita diberi sin pi to 6 plus I cos pi to 6. Bismillah. Sin pi to 6 plus I cos pi to 6 to the power of 6. So, bila kita perhatikan dekat sini, apa beza dia dengan kita punya polar form dalam De Moivre's theorem? I kita bersama dengan cos, dia tidak bersama dengan sin. So sepatutnya dia berada bersama sin. So sin ini dia adalah untuk sisi yang di imaginary part number itu kita kata biasakan. Jadi maknanya kita kena ubah sedikit untuk sebutan ini, iaitu macam mana kita nak ubah dia menjadi cos itu I itu berada di depan sin, bukan di depan cos. So kita tahu sin pi per 6 tambah I cos pi per 6. So dekat sini kita keluarkan I, letak dalam kurungan. So maknanya bila kita keluarkan I, so yang ini akan jadi 1 per I sin pi per 6. Tambah cos pi per 6. Sebab apa? So, bila kita darab masuk I dengan ini, kita akan dapat sin pi per 6. Bila kita darab I dengan cos pi per 6, kita akan dapat I cos pi per 6. So, kita keluarkan. Masuk kat sini. So, ini jadi I 1 per I sin pi per 6 plus I cos pi per 6 kuasa 6. Ingat I ini adalah sebutan ini tadi. Yang asal ni, ini sebutan baru dia. So jadi kita power tu kena dimiliki oleh I sekali. So cikgu letak dalam square bracket. So sekarang ni untuk kita kira, kita tak nak I tu dekat bawah. So kalau kita tak nak I tu dekat bawah, so apa kita kena buat ialah untuk sebutan yang ini jadi I, so kita kena darab 1 per I ini kita darab dengan I
I. So identity elemen dia itu I per I sama dengan 1. So kita tak ubah soalan dia, so, kita dapat dengan 1. Tapi 1 itu adalah bernilai I dengan I. Sin pi per 6 tambah cos pi per 6. Kuasa 6. Cikgu belum darab lagi kuasa 6 tu. Cikgu jelaskan macam mana kita ubah sebutan ni. Okay. So ini sama dengan I kurungan. So ini akan jadi I. Bawah ini akan jadi I kuasa 2 sin pi per 6 plus cos pi per 6 kuasa 6. So kita akan dapat, kita tahu I is equal to square root of negative 1. So I square is equal to negative 1. So ini info. Okay. Ini maklumat-maklumat yang perlu diketahui. So, kita ganti masuk dekat sini. So, kita akan dapat I per negative 1 sin pi per 6 plus cos pi per 6 kuasa 6. So, apa cikgu buat? Ini jadi negatif. So, cikgu letak cos dekat depan. Itu I cos pi per 6 tolak I sin pi per 6 kuasa 6. Okey, untuk apply di Merv theorem, di sini mesti tambah. Sebab kalau kita tengok dekat sini, ni ada tambah. So sekarang kita ada tolak. So kita tahu, kita kena ingat, recall balik, iaitu all smart teachers can. Di mana semua trigonometry, sin, cosine dengan tangent positif dekat first quadrant, dekat second quadrant only sin positif, third quadrant only tangent positif, dekat fourth quadrant only cosine positif. Jadi di sini akan membantu kita. Oh, di mana berlaku keadaan cos positif dan sin bernilai negatif. So, bila kita perhati dekat sini semua positif. Okey, semua. Sini sin positif, cos positif. Di sini sin positif, cos negatif. Di sini cos negatif, sin negatif. Di sini cos positif, sin positif. Sin positif pula. Sin negatif. So maknanya kita punya angle ini dia berada di kuadran yang keempat. Okey. So kalau kuadran yang keempat, kalau kita ukur dia kita ukur dari paksi X ini, iaitu paksi real part ni, daripada real exist ke line ini. So kita ukur clockwise direction. So kita punya measurement adalah negative pi to 6. So bila kita keluar, so memandangkan negative I sin pi to 6 itu adalah sama dengan I sin pi to negative pi to 6. Maksudnya angle itu bila dia negatif, maknanya sin itu berada di kuadran yang keempat. So bila dia berada di kuadran yang keempat, kita ukur dia punya angle adalah dalam clockwise direction. So nilai itu akan jadi negative pi to 6. So negative sin pi to 6. Kalau pi to 6, kalau di positive angles, maknanya angles tu berada dalam kuadran yang pertama. So maksudnya nilai sin pi to 6 dan negative value dia adalah sama dengan nilai I sin negative pi to 6. So nilai dia negatif lah. So maknanya dia akan jadi macam ni lah. Plus, sebab argument sudah kita tukar kepada negatif,
So argument dia mesti sama. So cos positif cos pi per 6 dalam koordinat yang pertama sama juga dengan positif cos untuk negatif pi to 6. Sebab dalam koordinat yang pertama dan keempat cos dua-dua positif. So bila di sini tambah, baru kita boleh apply De Moivre theorem. So untuk apply De Moivre theorem, ingat kuasa 6 ini dipunyai oleh I yang berada di depan kurungan ni dan juga sebutan ni. Jadi I kuasa 6 kita darab dengan cos negatif pi to 6 plus I sin negatif pi to 6 kuasa 6. So kita dah tahu I kuasa 6. So I kuasa 6 itu bermaksud I kuasa 2 kuasa negatif 3. Jadi 6 kan. So I kuasa 2 kita tahu tadi iaitu negatif 1. So negatif 1 kuasa 3, so kita dapat negatif 1. So kita akan dapat negatif 1 kat sini. So dekat sini kita boleh apply De Moivre theorem. De Moivre theorem kata untuk mencari power of cos negatif pi to 6 plus I sin negatif pi to 6. So power ni kita darab dengan dia punya argument. Jadi kita akan dapat cos 6 darab negatif pi to 6 plus I sin 6 darab negatif pi to 6. Maka kita akan dapat negatif 1 multiply with cos negatif pi plus I sin negatif pi. Okey, negatif pi adalah sama dengan 180 darjah. Cuma cara pengukuran kita adalah kita ukur dia ikut arah jam. So dekat sini adalah 0 radian. So daripada sini pergi sini itu adalah negatif pi radian. So cos negatif pi atau cos 180 darjah adalah sama dengan negatif 1. Manakala sin negatif pi itu adalah kosong. So jawapan kita negatif darab negatif positif 1. Atau kita boleh tulis sebagai 1 sahaja. Terus kita buat kesimpulan. Sin pi to 6 plus I cos pi to 6 to the power of 6 is equal to 1. Okey, Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Alhamdulillah, insya Allah mudah-mudahan bermanfaat dan dapat difahami dengan baik. Insya Allah, kiranya ada soalan boleh komen di ruangan komen di bawah. Terima kasih.